Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Pandan Wangi ya sahabat. Kali ini saya akan meliput di pedesaan ya, yang ada di Pasir Gede ya. Nah sahabat, di depan saya itu ada jembatannya yang belum jadi, yang hubungkan antara Serpong dan ini ke kota ya, ke Pasir Gede Raya. Yuk kita lihat sahabat. Tuh Wak, ini jembatannya cukup gede juga Wak. Tuh di bawahnya kali Wak. Kita akan ke sini Wak ya. Tuh Wak, itu bawahnya ya, ada rumah satu Wak. Nanti kita akan ke bawah ya. Jembatannya mah udah beres, cuman jalannya Wak belum beres ya. Yuk kita akan ke sini tuh sahabat ya. Ini jembatannya ada di tengah hutan sahabat. Saya sendiri sahabat ya. Nanti akan coba ke bawah sahabat. Di bawah ada satu rumah. Yuk ikuti terus perjalanan saya sahabat yuk. Nah sahabat ya, saya udah di bawahnya tuh. Kita akan ke sini sahabat ya. Aduh, jembatan kayak nangka tuh sahabat ya. Coba kita jalan-jalan ke sini sahabat. Itu ada rumah satu sahabat ya, nggak tahu rumah, nggak tahu saung ya. Kita akan, ini sayang sahabat, saya lagi sendiri ini sahabat ya. Kita akan mendekat sahabat. Yuk sahabat ya, akan ke sini. Airnya bening sahabat tuh. Ini rumahnya sahabat. Cuman sayang kayaknya ini orangnya nggak ada sahabat ya. Jembatan yang tadi ya di atas. Kita akan coba ke sini sahabat. Ini ada kumis kucing sahabat. Ini sepi sahabat, nggak tahu kemana orangnya. Kayaknya itu mah saung sahabat ya, bukan rumahnya. Nah sahabat, kita sini, kita akan coba ke atasnya sahabat. Yuk ikuti perjalanan saya terus sahabat.